إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so faver e so permision, li pe permet nou pou kontigne avek nou seri de program avek tem Le Rappel du Jour. E pou azordi, inshallah, nou size, kouma profit nou bann mor. Li vre ki kan enn personn li finn intiqal, apre so lamor, nou tou nou kone ki enn dimoun li aret fer aksion. E li nepli kapav profit limem. Sa, se tou insan, san exsepsion. Lamor met enn fin a nou bann aksion. E nou pa kapav fer nanye pou profit nou, mem par fer enn subhanallah. Alor, osi lontan ki nou ankor vivan, profite. Lamor, ziska sa osi, nou pa pou kapav profit nou, enn subhanallah, enn alhamdulillah, enn Allahu Akbar. Me, pou bonte ki Allah Rabbul Alamin ena pou nou, ser frer e ser ser, etan Ar-Rahman, etan Ar-Rahim, etan Al-Karim, etan Al-Mannan, pou bonte ki li ena anver so bann serviter, sa Kreater la, li finn ansegn nou, li finn prepar enn kalite din pou nou, ki lansegnman de sa din la, li inklir dan lansegnman de sa din la sertenn bann mwayin kouma nou kapav profit nou bann pros, nou bann frer, nou bann ser ki finn kit nou, finn ale. Vedir, apre zot lamor. Alor, selwi ki oule profit so bann pros apre zot lamor, ki li servi sa bann mwayin ki nou pou aprann, inshallah, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, e ki sakenn parmi nou, de erer ki nou napa fer, ki nou napa oubliye nou bann mor apre zot lamor, ki nou napa oubliye bann ki ti vivan yer parmi nou, apre ki nou finn fini met zot dan zot kabar, nou touzour ankor bizin pans zot e nou touzour ankor kapav fer kiksoz pou zot. Sa se bote de nou din a ki nou apartenir. E deziem erer, si nou anvi profit zot, anou profit zot avek bann kiksoz ki finn ansegne par nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah Rabbul Alamin finn anvway li kom enn model pou nou, afin ki nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou fer zis seki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou pou fer. Li bon nou dir zot bann frer e bann ser, ki se enn size, se enn sapit ki ena boukou kiksoz a aprann ladan. Ena boukou kiksoz a aprann pou nou kone ki nou kapav fer e ki kiksoz ki nou fer dapre Sunna, e osi ki bann kiksoz ki dimoun fer e ki anverite li pa form parti de la Sunna, me se plito bann inovasion, se bann bid'a, se bann legarman, oubien mem se pe sinpleman swiv koutim de bann koutim, bann tradision, hein, de bann anset, de bann dimoun avan. Alor, ser frer, ser ser, anou get enn tikou ki bann kiksoz ki nou kapav fer pou profit nou bann fami, nou bann pros apre zot lamor. Premie, enn de bann, kone ki li inportan mo fer resortir ki la, seki nou pe aprann, seki nou pe koze, nou pe koz, vedir an zeneral, e kan enn dimoun finn mor dan enn peryod normal. La, valer di zour, dan lepok ki nou pe viv, peryod ki nou pe viv, vedir avek problem koronaviris, avek lepidemi, avek so bann kondision saniter ki atase avek kondision pei, lalwa pei, ena boukou kiksoz ki pe sanze. Ena boukou kiksoz ki petet pa pe kapav fer kouma bizin, pa pe kapav donn rousal kouma bizin, pa pe kapav antere kouma bizin. Petet mem ena pa pe kapav gagn pou akonplir swalat janaza. Alor, li inportan nou rapel zot ki sa se bann ka eksepsionel. Sa se bann ka dobligasion. Kot, vedir la sharia, li fer provizion a bann amannman. Li fer provizion, ena bann exkiz, ena, vedir, sertenn bann fasilite ki Lislam li finn akord nou. Me la nou pe koz an tan normal. An tan normal, alor, apre lamor d'enn dimoun, e tousala, li size a kapasite d'enn dimoun, vedir parski Allah subhanahu wa ta'ala, li napa met fardo lor personn. Donk, premie kiksoz, bann frer, se, kan enn dimoun finn mor, se premierman nou pran tout le dispozision neseser pou nou fer akonplir so mayat dapre Sunna, nou fer akonplir so mayat tout an evitan tou bann bid'a, tou bann akt, vedir shirk ki nou kone, ki dimoun fer, alor ki pa an konformite avek Sunna, nou pran le devan. Si nou ena lotorite dan lafami, alor si nou kapav, nou pran le devan, vedir pou ki nou fer mayat la dapre Sunna. Pou ki nou fer mayat la kouma bizin, nou fer so rousal, so kafann, so namaz janaza, nou fer so dafann, e nou fer tout le prosedir dapre Sunna. Vedir sa, se enn parmi bann kiksoz ki nou kapav ofer a nou bann mor, se non pli ki nou lav lame, nou dir, "Ah, be, sa pa mo responsabilite. Ah, be, pourvi pou bizin ena kikenn pou al anter li, pou bizin ena kikenn ki pe, pourvi pe fer tousala, roule mem sa, tousala, pena problem sa." Non. Sirtou, si nou kone, si nou ena konesans, e nou kone ki sertenn kiksoz pa pe fer kouma bizin, oubien pe fer inovasion, e ki nou ena sa kapasite la, sa lotorite la, pou nou anpese, oubien nou ti ena sa kapasite pou pran le devan la, alor sa se enn parmi bann meyer ihsan anver nou bann mor, nou debout, nou akonplir zot mayat dapre Sunna. E anmemtan, kone ki inform bann muwahhid, afin ki bann la vinn fer so swalat janaza. Vedir fer pas le nouvel a maximum dimoun. Me ki dimoun? Se pa lafoul ki bizin. Se pa lafoul ki tien. Boukou dimoun zordi, e sa kantite dimoun dan sa mayat la, zordi extra sa. Wi, wi, kapav ti ena enn gran lafoul, me dan lafoul la, ki ti pli bizin, ki kiksoz ki pli profit enn mayat dan enn lafoul ki finn asiste so janaza, se bann dimoun ki lor tawhid. Ankor enn fwa, ser frer e ser ser, nou trouv linportans tawhid dan lavi dimoun. Nou trouv linportans tawhid dan nou lavi. Si pandan mo vivan, mo ti konn valer tawhid, mo ti met lanfaz lor fer ibadat lor tawhid, mo ti pou trouv linportans frekant bann ki lor tawhid, frekant masjid ki lor tawhid. Mo ti pou res an konpagni de bann ki pe fer ibadat Allah lor tawhid. Kan mo mor, fer lamazorite de bann dimoun ki mo kone, ki fer ibadat Allah lor tawhid, pas zot nouvel, afin ki zot vinn asiste namaz janaza de selwi ki finn intiqal, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min rajulin muslimin yamutu," pena okenn mizilman ki mor, "fayaqumu ala janazatihi arba'una rajulan," e ki 40 dimoun debout pou so namaz janaza, "la yushrikuna billah." Get sa deskripsion la. 40 dimoun ki napa fer shirk avek Allah. 40 dimoun ki napa viv dan shirk. Shirk dan zot aqida. Shirk dan zot bann parol, dan zot bann dua, dan zot bann adkar. Shirk dan zot bann swalat. Shirk dan zot, vedir dan zot ibadat. Pena okenn mizilman ki mor e ki 40 dimoun ki napa komet shirk avek Allah debout dan zot namaz janaza, "illa shaffa'ahumullahu fih," eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot intersesion dan so faver. Allah aksepte zot intersesion, sa 40 dimoun ki lor tawhid la, zot dua, zot intersesion dan namaz janaza, zot pe intersed opre d'Allah pou pardonn li, pou gagn pitie pou li, pou fer so demer axirat vinn enn meyer demer de seki li finn kite. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot intersesion dan so faver. Sa hadith la, li trouv dan Sahih Muslim, ser frer e ser ser. Alor, nou trouv, ankor enn fwa, hein, nou trouv li bon pou nou repet li. Vwala linportans pratik al-Islam, bazan lor tawhid, viv parmi bann dimoun ki pe invit, vedir ou pou ador Allah subhanahu wa ta'ala lor tawhid, lwin de ladorasion de dimoun mor, ladorasion de bann dimoun pie, ladorasion kabar, ladorasion profet, hein, fer dua avek bann profet, oubien fer dua avek bann pie, oubien fer dua avek bann anz, oubien, vedir, e tous, kouma nou kone, ninport ki form de shirk ki azordi, ki bann dimoun, vedir, zot pe invit ver sa atraver zot bann aqida, zot bann aqida, vedir, e ki zot finn viktim, hein, de bann falsifikasion oubien de bann move interpretasion, e vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou lor tawhid. Deziem, bann frer e bann ser, seki nou kapav fer pou enn dimoun apre so lamor, enn de bann pli gran kiksoz ki nou kapav fer pou li, se fer dua pou li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath." Kan enn dimoun mor, so bann aksion interonpi. Nepli ena aksion eksepte, vedir, trwa kiksoz. Eksepte ki atraver trwa mwayin, vedir li kapav kontigne gagn sawab. Limem li, so aksion interonpi. Dan sa hadith la, ena prev ki enn dimoun, enn fwa ki li mor, li napena pouvwar pou fer kiksoz pou selwi ki vivan. Enn fwa ki enn dimoun inn fini mor, linn kit dunya, linn al dan lemond de barzakh, li nepli ena pouvwar. Parski li nepli ena kontak mem, ni li tande, ni li trouve, ni li kone kisannla ki vinn kot so kabar, kisannla ki vinn koz avek li, pe inport kisannla li ete. Vedir, sa dimoun la, li koupe avek nou, nou koupe avek li. Alor, nou pa pou kapav, e sa dimoun la, sof atraver trwa mwayin, nou pou kapav profit li dan kabar. Okontrer, kouma eski dimoun inn konpran lanver? Azordi, enn dimoun kan li finn mor, so aksion finn interonpi. Allah finn permet bann ki vivan, bann ki vivan, vedir, atraver sa dimoun la, ena trwa mwayin ki li kapav profit sa dimoun mor la, e sa osi, sa dimoun mor la, se so zefor sa. Se so zefor pandan so vivan. Premie, se sadaqa jariya. Selwi ki finn fer enn akt de charite, ki koni kom enn sadaqa, ki mem apre so lamor, dimoun pe kontigne profite avek sa akt de charite la. Linn kontribie dan lakonstriksion d'enn masjid. Linn kontribie dan enn madrasa ki pe ansegn din, biensir, pe ansegn tawhid, pe ansegn sunna, pe ansegn dimoun lislam otantik. Deziem, li finn kit enn konesans ki dimoun profite avek sa. Li finn ansegn dimoun enn bon aksion, manier fer swalat dapre sounna, li finn ansegn dimoun lir Koran, li finn ansegn dimoun bann adab, bann etiket islamik. Pa neseserman fodre li enn da'i, pa neseserman fodre, vedir, li enn imam, fodre li enn dimoun ki fer khoutba lor minbar, oubien fodre li enn dimoun ki fer da'wa. Non, enn papa, enn mama, enn gran frer, enn gran ser, enn gran dimoun, enn vwazin a so vwazin, enn kamarad a so lot kamarad, enn kamarad, to kamarad de klas. To kapav vinn ansegn li enn bon kiksoz par enn bon konsey ki to finn donn li. Osi lontan ki li pe met an pratik sa bon aksion, ki twa to ti enn mwayin pou ki li finn konn sa bon aksion la. Alor, demin to mor, osi lontan ki li pe kontigne pratik sa bon aksion la, alor to pou kontigne et rekonpanse dan to kabar. E trwaziem, enn bon zanfan ki fer dua pou li. Enn bon zanfan ki fer dua pou li. Alor, vwala kouma bann papa, bann mama. Alor, vedir, si zot pe kit bann zanfan, si zot pe kit bann zanfan ki apre zot lamor pe fer dua avek Allah pou zot, pe lev lame, kan pe lev lame, dan ninport ki moman li lev lame, ninport kan li fer dua, li pa bliye pou li demann pou so papa, pou li demann pou so mama ki finn fini intiqal. Enn bon zanfan ki lev lame, ki demann dua pou so mama, papa, Allah subhanahu wa ta'ala, e sa mama, papa dan kabar la, vedir enn dimoun ki kit enn bon zanfan lor later, kan sa zanfan la fer dua pou li, li gagn sa dua la, e ki li, li dan so kabar. Alor, anmemtan, li lokazion pou nou dir nou bann ser, bann mama, bann papa, vwala ki bann kalite zanfan ou bizin prodwir. Napa rent ou kadav lor later. Travay gramatin tanto, fer lanwit lizour vinn enn, fer lavenir zanfan, fer sa kan inn fini sa, lot kan inn fini lot, lot. Kan demin ou finn mor, si zordi, avan ou lamor, ou'nn vinn lour pandan ou vieyes dan so lakaz, ou pe zenn so madam, ou pe zenn so zanfan, li'nn pran ou, li'nn al kit ou dan enn home, kan ou'nn mor, li pou pans ou? Kan ou'nn mor, li pou fer dua pou ou? Alor plito, investi dan seki pou fer ou zanfan. Se din, pena lot kiksoz ki pou kapav fer sa zanfan la apre ou lamor pans ou dan so dua. Se din ki ou pou inkilke dan li. Se din ki ou pou inkilke, se lafreyer d'Allah ki ou pou inkilke, se sa pratik islamik ki ou pou grandi li lor la la. Se sa ki pou fer sa zanfan la mazinn ou dan so dua apre ou lamor. Ser frer, ser ser, trwaziem kiksoz, se fer istighfar pou li. Demann pardon avek Allah pou selwi ki finn mor. Parmi nou bann pros, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الرجل لترفع درجته في الجنة فيقول أنى هذا؟ فيقال باستغفار ولدك لك." Ena serviter so ran pou et eleve dan Jannat. Li pou gagn promosion. Dan Jannat so ran pou et eleve. Dan Jannat pou ena bann ran. Alor li ti dan enn ran, so ran inn et eleve. Li'nn sorti dan enn grad, li'nn al dan enn grad meyer. E li pou dir, "O mo Rab," li pou dir avek Allah, "O mo Rab, kouma mo finn gagn sa? Kouma mo finn gagn sa ran la? Kouma mo ran finn ogmante, ya Allah?" Pou dir li, atraver istighfar ki to zanfan finn fer pou twa apre to lamor, atraver pardon ki to zanfan inn demande pou twa apre to lamor. Ankor enn fwa, ser frer e ser ser, ki bann zanfan ki pou demann pardon pou zot mama papa apre lamor mama papa, se enn garson ki pou limem li pa pe demann pardon. Enn zanfan ki pou limem li pa pe demann pardon. Enn zanfan ki pa per Allah pou limem. Li pa per Allah subhanahu wa ta'ala dan so prop lavi ki li pe amene, li pou demann pardon pou ou? Kan pou li, li pa pe gagn so prop traka. Se enn garson, se enn tifi, se enn zanfan ki per Allah subhanahu wa ta'ala par ledikasion islamik, formasion, tarbiya ki ou finn donn li. Par tarbiya ki ou finn donn li, lintere ki ou ti ena pou fer so tarbiya, so ledikasion, dan bann bon lame, dan bann dimoun ki pou invit li ver tawhid, pou met li lor sunna, vedir pou kre lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala par permision Allah dan so leker atraver kalite ledikasion. Si koumadir ou finn swazir enn bann dimoun ki zot din se ki ete montre ou zanfan zis sante, oubien montre ou zanfan zis aktivite, zis konpetision, Li pa finn mem konn so akida ki apel tawhid, ki apel shirk, ki apel sunna, ki apel bid'a. Ser frer e ser ser, enn zanfan ki finn grandi avek kom baz enn bon akida tawhid, enn bon konpreansion, enn bon nosion de lislam otantik, lor manhaj salaf, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se enn zanfan ki li pou demann pardon pou ou apre ou lamor, parski li konn valer demann pardon. Parski li konn valer demann pardon. Kan li pou konn valer demann pardon pou limem, li napa pou bliye sa mama, li napa pou bliye sa papa, oubien so bann pros ki finn kit li, finn ale, li pa pou bliye zot, li pou fer istighfar pou zot. Ser frer, ser ser, parmi bann kiksoz ki inportan ki nou, vedir nou fer pou enn dimoun ki finn kit nou, finn ale, alor, se pey so bann det, konble so bann det, ranbours so bann det. Si enn pros li mor pou nou e nou aprann ki li ena det, la li vinn inportan. Li vinn inportan ki enn dimoun, kan li fer det o nivo de so lakaz, ki li swa li enn adilt, oubien mem to enn zenn, to enn etidian, parski parfwa ena bann etidian kapav li'nn pran kas prete avek so kamarad. E li grav si to pa'nn fer personn kone. Si to pa'nn met to paran okouran, parfwa ena zanfan, li panse mo'nn kasiet mo paran, mo'nn pran kas prete avek tchatcha intel, mo'nn pran kas prete avek kamarad intel. Personn pa kone sa, mo tousel ki kone. Me si to'nn mor e ki sa det la, personn pa kone, li pou enn danze pou twa. Li pou enn danze pou twa. Akoz samem ki Lislam finn ansegn nou, ki omwin enn parmi nou bann pros, met li okouran. Ki sak zom, li met so madam okouran. Ki sak madam, omwin, li met so misie okouran. Ki bann zanfan, omwin, met swa to mama, swa to papa, swa enn, ale, si to pa ale met enn dimoun dan to lakaz, met enn dimoun, omwin enn parmi to bann kamarad mem, enn parmi to bann pros. Me touzour, li bon nou pe koz konsernan selwi ki pe antrepran enn det, det li permisib dan Lislam, osi lontan ki li napa vinn enn fardo lor sa dimoun la, e osi lontan ki napa pe pran li pou al fer gaspiyaz, pou al fer egzazerasion, oubien pou al fer bann kiksoz ki pa bizin. Alor, si nou ena lemwayin, le pli vit posib, ki nou finn aprann lamor de intel, alor nou al pey det la pou li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nafsul mu'min mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu." Rouh dan mu'min, li res sispandi par so det ziska ki pey sa det la pou li. Rouh dan mu'min, li res sispandi, li res apandan par so det, akoz so det, so rouh res apandan ziska ki pey sa det la pou li. Alor, vedir enn fwa ki enn dimoun finn mor, parmi bann kiksoz ki nou presipite pou fer pou li, se nou anlev sa det la de li. Alor, ena de fason. E si nou pe kapav pey li, nou pe kone kisannla li ti dwa, nou ena lemwayin, nou pe kapav pey li enn som ki dan nou porte pou nou pey li, nou pey li. Alhamdulillah, sa li meyer. Me si pa pe kapav pey li, pena lemwayin dan sa moman la, alor seki nou kapav fer, se nou pran laresponsabilite de so det. Nou pran, vedir nou alez li de so det, nou tir det la lor li. Nou pran la enn dimoun parmi bann vivan. Li kapav parmi so bann pros, kouma li kapav, mem si li pa enn dimoun parmi so bann pros. Alor, me li pe dakor pou pran sa responsabilite la, alor li pran sa responsabilite la, det la li sorti lor sa mourda la, vedir, e li vinn lor zimma, lor responsabilite de selwi ki finn pran li. Sa hadith la, vedir, e pey det de nou prosin, e apre so lamor, li trouv dan Tirmidhi, raporte par Abu Sa'id ibn Attal, li dir, mo frer ti mor e ki li ti kit 300 dirham, e li ti osi kit so bann zanfan. So frer finn mor, li finn kit enn som larzan, 300 dinar, e ena so bann zanfan, li finn kit so bann zanfan. Alor, lapersonn pe dir, mo finn oule depans sa larzan la lor so bann zanfan. Pe dir, depans sa lor so bann zanfan. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, to frer pe et reteni akoz so det. To frer pe et reteni akoz so det, alor pey det la pou li. Alor, ranbours det la pou li. Rakit, prefer to pran sa 300 roupi la, liber rouh de to frer, liber to frer kont so det, vedir, e apre, lerla, vedir, get, pena dout, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ouver bann sitiasion, vedir bann solision pou sa bann zanfan la. Alor, sa hadith la, li trouv dan Musnad Ahmad. E enn fwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, enn hadith ki trouv dan Al-Mu'jam Al-Kabir, entel ki finn mor parmi zot, finn et anpese de Jannat akoz det ki ena lor li. Alor, si zot oule, pey so ranson, vedir si zot oule, pey so ranson, e si zot oule, livre li a la pinision. Swa zot rakit so det, pey so ranson, oubien zot kit li koumsa mem, vedir zot pe livre li a la pinision akoz so det. Ser frer, ser ser, parmi bann kiksoz ki nou kapav fer pou enn dimoun ki finn fini intiqal, nou fer sadaqa lor so nom. Nou fer enn charite avek lintansion ki li gagn rekonpans. Raporte par Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, hadith dan Bukhari, أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن أمه توفيت أينفعها إن تصدقت عنها؟ قال نعم. Enn personn ti dir o Mesaze d'Allah, mo mama finn mor, si mo fer sadaqa de so par, eski sa pou profit li? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir wi. Alor, nou gagn drwa fer sadaqa pou enn defin, enn parmi nou bann fami ki finn intiqal, ki finn mor, nou fer sadaqa pou zot. Nou fer sadaqa e zot gagn rekonpans de sa sadaqa la, sa sadaqa la, li profit zot. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, enn personn finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn kou, enn kou mo mama finn mor. Mo panse ki si li ti resi koze avan so lamor, li ti pou fer sadaqa. Vedir li ti pou dir, fer enn akt de charite. Eski mo kapav fer sadaqa la de so par? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, wi, fer sadaqa la de so par. Alor sa bann hadith la pe montre nou, hadith dan Bukhari, pe montre nou ki sadaqa, nou gagn drwa fer sadaqa pou enn dimoun ki finn mor, nou fer enn sadaqa avek lintansion ki sa dimoun ki finn mor la, vedir, li gagn sa rekonpans la opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann kiksoz ki nou gagn drwa fer pou enn dimoun ki finn mor, se nou kapav fer hajj de so par. Si enn parmi nou bann pros finn mor, san ki li finn resi fer hajj, si nou ena lemwayin, nou fer so hajj. Vedir, enn dimoun finn mor, li pa finn resi akonplir hajj. Alor, nou fer so hajj si li ena mwayin. Vedir, Ibn Abbas radiyallahu anhu pe dir, enn madam ti ordonn Sanan ibn Salama al-Juhani pou demann le Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, konsernan so mama ki finn mor san ki li finn fer hajj. Eski li pou konte si li fer hajj pou so mama? Li pe demann avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan, mo profit lokazion pou mo dir enn prinsip ki nou bizin kiltive dan nou. Dan sa hadith la, zot pou remarke ki li ti enn labitid, li ti enn ledikasion ki Leprofet d'Allah ti fer, ki ti kit bann sahaba lor la. Napa fer lanver, pa fini fer enn kiksoz ki ou pa tro sir, ki ou pa tro kone, apre ou al tap laport imam. Apre ou al telefonn da'i, e ou pou telefonn apre enn. Non, li, so repons pa konpatib avek seki mo ti pe anvi tande. Telefonn deziem, telefonn trwaziem. Lor sinkiem oubien lor siziem, lerla mo'nn al gagn repons ki enn tipe dan sa, seki mo ti pe anvi tande. Alor finalman, ser frer e ser ser, avan fer aksion, kan ou pa tro kone, oubien ou pa tro sir, al-ilm qabla al-amal. Lakonesans vinn avan laksion. Ou pa fini fer aksion. Apre, lerla ki ou al demande e ki ou an pozision, kan ou an pozision dan enn repons, ki ou pe trouv ou dan enn lanbara, Alor, swa ou fini par pa refer li, swa ou fini par, non, ou pou demanti seki bon, seki ou finn tande, ziska ki ou pou gagn enn fatwa ki, koumadir, mem li pa bon, me selman li dapre ou gou. Alor, pou nou pa tom dan sa bann erer la toultan, demande avan. Kan ou pa tro sir, konfirme avan. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Allah finn donn nou lord pou nou demann avek bann ki ena konesans kan nou pa kone. Alor, li finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, si li fer hajj pou so mama ki finn fini mor e ki san ki li ti resi fer hajj, eski hajj la pou konte? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, wi, si mo mama ti ena enn det e li finn ranbours li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir li, pe dir, si to mama ti ena enn det e li ti finn ranbours li, eski li pa ti pou konte? Alor, ki li fer so mama so hajj? Savedir, hajj, se enn det ki enn dimoun ena anver Allah, sirtou kan hajj inn faraz lor li. Enn fwa ki ou ena lemwayin, ou ena lasante, bann kondision inn reyini, hajj inn vinn faraz lor ou. Ou'nn al fer, alhamdulillah, ou'nn desarz enn faraz ki ti finn fini vinn obligatwar lor ou. Ou pa'nn ale, pe inport ki zistifikasion, ki rezon. Vedir ti hajj la inn fini vinn faraz lor ou, enn det inn reste ant ou anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre par sa hadith la, li pe fer sa dimoun la konpran ki, wi, hajj la sete enn det, e li pou konte, li gagn drwa akonplir hajj pou so mama ki finn fini mor. Raporte par Buraida radiyallahu anhu, li dir, pandan ki mo ti pe asize se Lemesaze d'Allah, enn madam finn vinn kot li e li finn dir, zame, vedir li, mo mama ki finn mor, finn fer hajj. Eski mo fer hajj de so par? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, e fer hajj de so par. Hadith dan Sahih Muslim. Parmi bann kiksoz, ser frer e ser ser, se seki nou kapav profit nou bann mor, se akonplir so nadr oubien so wasiya. Akonplir so nadr, nadr vedir enn promes, enn ve. Enn ve ki li finn fer. Alor, parfwa, enn dimoun kapav arive, li finn fer enn ve, enn nazr. Alor, par exanp, li dir, "O Allah, si to fer mwa reysi dan tel kiksoz, mo pou gard 3 zour roza pou twa." Sa, li permisib, me li dekonseye. Li permisib, me li makrouh. Vedir, si enn dimoun, li finn fer enn kiksoz parey, la osi parey, li bizin, vedir, met kikenn okouran. Li bizin met enn parmi so bann manm de lafami okouran. Alor, si nou kone enn tel ki finn mor, li ena enn promes ki li ti fer, oubien li ena enn wasiya, enn testaman ki li ti fer, alor, ki nou akonplir sa. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, enn madam depi Juhayna finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, mo mama ti fer enn ve pou fer hajj. Li ti fer enn promes pou fer hajj, me li pa finn reysi fer hajj ziska ki li finn mor. Eski mo kapav fer hajj de so par? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, wi, fer hajj de so par. Inform mwa, si to mama ti ena det, eski to ti pou akit so det? Akit det Allah. Allah pli merit ki nou akit det ki nou dwa li. Hadith dan Bukhari. Alor isi, sa hajj la, sete enn hajj ki li ti fer enn promes. Alor, li pa'nn reysi akonplir sa promes la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir li akonplir sa promes la de lapar de so mama. E ena enn lot riwayat raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu limem. Hein, li dir enn madam ti vinn kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir li, "O Mesaze d'Allah, mo mama finn mor. Mo mama finn mor e li dwa enn ve ki li ti fer pou gard roza. Eski mo gard roza de so par?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Inform mwa, si to mama ti ena enn det e to ti ranbours li, eski sa ti pou akit so det?" Madam la finn reponn, "Wi." Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Gard roza de lapar de to mama." Alor isi, konpran bien ki sete enn roza nadr. Sete pa enn roza, vedir enn roza faraz. Alor, sete enn roza nadr, enn roza ki li ti fer promes. Vedir, li diferan sa. Roza nadr vedir nou bizin akonplir li. Si enn kelkenn finn fer promes pou gard enn roza, alor li mor, li pa'nn reysi gard sa roza la, so wali, so responsab, bizin akonplir, parski sa enn det ki'nn reste ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ser frer e ser ser, sa sete bann kiksoz ki sertenn bann kiksoz, bann mwayin ki, vedir, Lislam inn ansegn nou, ki nou kapav fer e pou nou kapav profit nou bann mor. Alor, lefe ki, kouma nou dir zot, li enn long size. Alor, pou nou pa retourn avek sa size la, vedir an bref, e nou pran 1 ou 2 minit anplis avek zot pou nou dir zot ki, ser frer e ser ser, li inportan nou konpran sa kiksoz la. Azordi, ena boukou dimoun fer boukou kiksoz pou zot profit zot bann mor. Alor nou dir, ser frer e ser ser, donk, pa neseser ou ena boukou konesans pou ou konpran sa. Kone ki sak enn kiksoz ki ou pou fer pou profit enn dimoun apre so lamor, li res ki ou pe fer enn ibadat. Li res ki ou pe fer, se enn ibadat ki ou pe fer. Exsepte ki thawab la, li pou al pou sa dimoun mor la. Me li res se enn bon aksion ki ou pe fer pou rapros ou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou pou gagn rekonpans bon aksion la. Me thawab, lintansion thawab pou dimoun mor la. Alor, ena boukou dimoun, zot apel sa, vedir, isal thawab, lir Koran, vedir, dan plizier fason, vedir, donn, met 30 dimoun la, donn sakenn enn sipara, enn juz, fer sakenn lir enn juz, vedir, avek lintansion pou transfer sa lor kont de sa dimoun ki finn mor la, fer swalat, dir sakenn fer 100 rakat namaz. Alor, 10 dimoun finn fer 1000 rakat namaz. Alor, koumadir pe fer bann transfer lor bann kont. Pe transfer depi kont de bann vivan lor kont di defin. Alor, ser frer e ser ser, ki li lektir Koran, ki li roza, ki li namaz, ki, vedir, ena, sof seki nou finn tande, se sa bann kiksoz la ki aprouve par la sunna. Alor nou dir ou premie kiksoz, se ninport ki aksion ki enn dimoun pou fer pou enn dimoun mor, ki napena prev depi Koran e depi sunna, li et rezete. Li et rezete. Alor, dezieman, se lasinserite. Ibadat, vedir, pa fer kiksoz, wi, intel, pou mayet so mama, li fer 2000 dimoun manze. Vedir, zis dimoun pe koze intel, hein, li fer 2000 dimoun manze pou mayet so mama. Alor, lasinserite deryer ou bann aksion ki ou pe fer pou bann dimoun mor, ou pa bizin met oparler lor ou lakaz, ou fer zikar, ou fer dua, pou ki tou dimoun kone, trwa, vedir, mama ti mor, papa ti mor, hein, bann la pe fer zikar, bann la pe fer dua pou li, get kouma zot kontan li. Non. Alor, lasinserite dan nou bann aksion, e li bizin an konformite avek sunna. E si ou napa pe kone avan ki ou fer li, kouma nou finn dir, ser frer e ser ser, avan ki ou fer li, al demann enn dimoun ki ou kone se enn dimoun ki pou konsey ou dapre sunna, ki pou konsey ou dapre Koran, e dapre sunna, e dapre, vedir, konpreansion de bann salaf sa ummat la. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, e li ogmant nou konesans, li akord nou lakonpreansion, ki li gard nou lwin kont bid'a, ki li tini nou ferm lor sunna. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.